I think I just received the gift of interpretation there. I understood almost everything. Alright. Okay. Sorry, that threw me off. Okay, íslenska. Við erum á íslenskuna. Herru, við ætlum að fara að hoppa yfir í predikunina. Næstu 2 vikur svo það ætlum að dvelja bara á holdgun Guðs. Hvernig talar holdgun Guðs til okkur í dag? Við erum að dvelja auðvitað á jólunum, þar sem að Guð kemur og tekur á sig hold, eins og við vorum að tala um síðustu viku, þessi saga, þessi þema í gegnum alla mannkynssöguna og í gegnum alla Biblíuna að Guð nálgast mannkynið þegar það að færast fjær honum. Það sjáum við strax í edingarunum að ávöxtur syndarinnar ekki að Guð fælist mannin, heldur að maðurinn fælist Guð, en þessi saga heldur áfram og Guð í gegnum Biblíuna alltaf að færast nær og nær manninum. Hann mætir Móse á fjallinu, hann mætir Ísrael í tjaldbúðinni og í musturinu og hann mætir sem maður í Jesu Kristi og svo í fyrir verki Jesu Kristi þá kemur Guð heilagur andi og býr innra með okkur og það ekki hægt að komast nær en það að hann sé í okkur. Þannig að mér langar að halda áfram að dvelja á holdgun Guðs og mér langar að fara í vers í Biblíunni sem kannski svolítið oft hort framhjá eða jafnvel að þú ert að lesa Biblíuna en það gæti verið að þú horfir á þessi vers og hugsir þetta ekkert rosalega mikilvæg vers, ég ætla bara að hoppa yfir þessi vers og ég ætla að fara yfir í hvað kemur næst í Matteusarguðspjalli. Þannig að mér langar að lesa 17 vers sem að ég held ég við predikað einu sinni áður í kirkjunni hérna, en mér fannst það eiga vel við holdgun Guðs og það ættartalan, ættartala Jesu Krists. Þetta 17 vers af ættartölu Jesu Krists. Nú Matteusarguðspjall 1-17. Ættartala Jesu Krists, sonar Davíðs, sonar Abrahams. Abraham gat Ísak gat Jakob, Ísak gat Jakob, Jakob gat Júda og bræður hans. Júda gat Peres og Sara við Tamar. Peres gat Esrom gat Ram gat Aminadab. Aminadab gat Naxon gat Salmon gat Bóas við Rahab og Bóas gat Óbed við Rut. Óbed gat Ísai og Ísai gat Davíð konung. Davíð gat Salomon við konu Úrija. Salomon gat Róboam gat Abía gat Asaf gat Jósafat gat Jóram gat Úsía gat Jótam gat Akas gat Esekía gat Manesse. Ég komið frá mér? Esekía gat Manesse gat Amos gat Jósía gat Jekonja og bræður hans á tíma herleiðingar til Babylónar. Eftir herleiðinguna til Babylónar gat Jekonja Sealtiel gat Serubabel gat Abjúd gat Eliakim gat Asor og Asor gat Sadok gat Akim gat Eliud gat Eliezer gat Matan gat Jakob og Jakob gat Jósef, mann Maríu, en hún ól Jesú sem kallast Kristur. Þannig eru alls 14 ættliðir frá Abraham til Davíðs, 14 ættliðir frá Davíð fram að herleiðingunni til Babylon og 14 ættliðir frá herleiðingunni til Krists. Nú, það sem ég langar að fara í dag rauninni 3 aðalpunktar, ef ég fær þess að virka hérna. Og það 3 megin atriði sem ég langar að dvelja á, sem mikilvægi og tilgang þessarar ættartölu. Svo það fólkið í ættartölunni og svo það uppörfun ættartölunar. Nú, ég get rétt ímynda mér að einhverjir sem kannski heyra þetta sem sitja hérna inni og að pæli, ok, þú last röð af nöfnum, einhvern sem gat einhvern annan, einhver fullt af nöfnum sem ég hef aldrei heyrt áður. Hvernig í ósköpunum á þetta vera mikilvægt? Hvernig í ósköpunum á þetta að uppörfa mig að lesa einhverja manneskjur sem komu fyrir nokkur 1000 árum og eignuðust börn? En ég held að þetta þjóni ákveðnum tilgangi og við munum að þegar við lesum Biblíuna að þá verðum við að muna að Biblían ekki skrifuð af Íslendingum til Íslendinga 2018. Þetta verður við stundum til að skilja Biblíuna betur, setja á okkur hatt sem að færa okkur til að lesa textan með sjónarmiði gyðinga fyrir 2000 árum. Hvernig hefði gyðingur lesið textan öðruvísi heldur en ég gerir í dag? Hvernig væri þetta mikilvægt fyrir gyðing frekar en Íslandinga árið 2018? Og þá kemur oft í ljós margt við textan sem við tökum ekki eftir sem Íslendingar.
Eitt sem hefur gerst á senastu 200 árum, sem kannski sem bókstaflega 10% af þessari tíð síðan þetta var skrifað, að einkenni einstaklinga hefur breyst rosalega mikið. Ef ég spyr þig, hver ert þú? Og ég spyr einhvern einstakling, hver ert þú? Hver svarið við þeirri spurningu í dag? Í dag það oft byggt á, ég vinn í þessari vinnu, ég er búin að mennta mig á þessum stað, ég er með þessi afrek í lífinu, ég er með medalífur eða eitthvað, ég er góður í að hlaupa eða góður í þessari íþrótt, eða við bindum einkenni okkar rosalega mikið við afrek okkar og hvað við erum að gera, stöðu okkar í samfélaginu til dæmis. Ef við spyrjum okkur fyrir 2000 árum, hvernig hefðum við svarað þessari spurningu? Hver ert þú? Að þá var einkenni einstaklinga rosalega bundið við ættbálka, þjóðerni, við forfeður. Það var rosalega bundið við hvaðan þú komst. Til að svara spurningunum hver ég er í dag, þá var ég að svara spurningunum hvaðan ég kom. Og þar finnst einkenni mitt. Í þá daga þá var til dæmis ekki vaninn að fólk var, hver mann ekki eftir því að vera 14, 15, 16 ára og vita grunnskólinn að klárast og nú þarf ég að ákveða hvað ég ætla að gera í lífinu. Ég þarf að ákveða hvaða menntun ég ætla að fá mér, ég þarf að ákveða hvaða vinnu mig langar að stefna að og annað eins. En fyrir 2000 árum þá var voðalega lítið að því gert. Það voru ekki einstaklingar sem voru 16 ára gamlir að reyna að pæla í hvað ég átti að gera, heldur var skólinn oftast bara pabbi þinn og mamma þinn. Ef þú var sonur þá fórstu með pabba þinn á daginn og þú gerði það sem pabbi þinn gerði og líklega myndið þú gera það sem pabbi þinn gerði, það sem eftir var að lífinu og svo myndið þú eignast börn og þú myndið kenna þeim að gera það sem afi þeirra gerði og kynslóðunar héldu áfram, hvort sem það varst, ég veit ekki, járnsmiður eða fiskimaður eða bóndi eða hvað sem það var og þú lærðir af pabba þínum og ef þú varst dóttir þá fórstu og lærðir af móður þinni. Og voru mjög fáir að pæla í hvað á ég að gera, hvað mun ég gera þegar ég er orðinn eldri. Og þess vegna voru mjög fáir sem að byggðu einkenni sitt á því hvað ég geri í lífinu. En það sem að gerir ættartölur ótrúlega mikilvæga, ekki bara út af þessu, heldur fyrir gyðingum á þessum tíma. Það sem Jesu Kristur kemur og margir byrja að tala að hann sé Kristur. Og Kristur ekki eftirnafnið á Jesu, það titill. Kristur Kristos á grísku sem bendir á hebreska orð sem Messias. Bæði þessi orð benda á sama titilinn sem hinn smurði. Og í gennum Gamla testamentið eins og vorum að dvelja á í seinustu viku, þá Guð búinn að lofa að það sé einhver að fara að koma. Að það byrja spámenn að koma og segja til dæmis í Jesaja 7:14 sem við vorum að lesa að Ingi Smær mun eignast son og hvað mun hann heita? Hann mun heita Immanuel. Hvað heitir það? Guð með oss. Guð með oss. Hann mun heita Guð með oss. Og hvað gerum við í dag? Við erum ennþá að tala um Jesu Krist og við erum að tilbiðja hann sem hvað? Guð með oss, sem tók á sig hold. Í reikningunum í Gamla testamentinu þá var Guð búinn að gefa ákveðna blessanir fyrir ákveðna ættir sem komu í gennum Gamla testamentið. Til dæmis eins og við vorum að syngja O come Emmanuel og við byrjum allt í einu að syngja lykil Davíðs og rót Jesse, root of Jesse, key of David. Fyrir einhverjum sem ekki búin að lesa gennum Gamla testamentið þá þetta svona, hver Davíð? Hver Jesse? Hvaða fólki þetta? Afhverju að syngja það á okkur samkomu? En það ástæðan fyrir því að þegar þú lest í gennum Biblíunni í Gamla testamentinu þá Guð búinn að segja við ákveðna einstaklinga í gennum þig mun loforðið koma, Messias mun koma, hinn smurði mun koma til þess að frelsa lífið. Og það það sem við sjáum í gennum þetta þegar við horfum á þessu ættartölu aftur og þú byrjar að hafa það í huga hvað gyðingar á þeim tíma höfðu séð þegar þið sá þessu ættartölu, þá byrjar allt í einu svona nöfn að poppa upp sem að þú veist, þú kannast við, þú hefur lesið það í reikningunum. Þú sér til dæmis nöfnin Abraham og Ísak og Jakob og Júda. Þú sér Davíð konung og svo seinna meir þá sérðu hann að Serúbabel sem að margir kannski pæla voðalega lítið í. En þetta allt einstaklingar sem Guð var búinn að gefa ákveðin loforð. Að frá upphafi, frá 1. Mósebók 3. kafla, þá byrjar að tala sæði konunnar sem mun koma og hann mun merja höfuð Satans. Hann mun slást á móti Satan, hann mun sigra, hann mun slasast en hann mun á endanum sigra en hann kemur og svo í gennum Biblíuna þá þessi eftirvænting.
hver er þetta? Hver er þessi einstaklingur sem mun koma? Og allt í einu byrjar Guð að pikka út Abraham, segir hann mun koma í genið þig. Svo tekur hann Ísak og hann mun koma í genið þig. Og Jakob, hann mun koma í genið þig. Og Jakob eignast 12 syni. Hversu ótrúlegt er það? Við erum með nóg að gera með 3 börn. Ég myndi að hafa 12 syni. Það er ekki einu sem tala um hversu margar dætur hann átti. En hann á 12 syni. Og allt í einu svona af þessum 12, það mun að koma í genum þennan, Júda. Hann mun fá sigur. Þannig að við byrjum að horfa á Gamla testamentið og við sjáum þessi loforð Guðs sem fylgja þessum nöfnum sem við sjáum í ættartölu í Matteusarguðspjalli, og við sjáum til dæmis með Abraham, Ísak og Jakob. Guð mun margfalda þjóðina sem mun skapa í genum Abraham. Og fyrir afkomendur Abrahams þá er það ekki bara þjóðin Ísrael sem mun blessast, heldur mun allur heimurinn blessun hljóta. Og við sjáum þessi loforð koma fram í 1. Mósebók í kapla 22 og 26 og 28. Svo heldum við áfram. Og við heyrum að þessum 12 sonum Jakobs þá er ákveðið að Júda mun hljóta loforð. Og Jakob er að fara að deyja og hann langar að blessa syni sína áður en hann deyr. Það sem hann gerir er að þegar hann kemur að Júda, þá segir hann þetta í 1. Mósebók 49:10. Ekki mun veldisbrotin víkja frá Júda né ríkisvöndurinn frá fótum hans. Uns sá kemur valdið hefur og þjóðinnar ganga honum á hönd. Þannig allt í einu byrja að tala um einhvern afkomanda sem mun koma. Það er ekki bara Ísrael sem mun ganga honum á hönd. Allar þjóðir munu ganga honum á hönd. Svo færum við okkur neðar í ættartöluna og við sjáum Davíð konungur. Guð segir við Davíð: Þegar ævi þín eru öll og þú gengur til feðra þinna, mun ég hefja afsprengi þinn eftir þig, einn af sonum þínum, og staðfesta konungdóm hans. Hann skal reisa mér hús og ég mun staðfesta hásæti hans að eilífu. Og ég vil vera honum faðir og hann skal vera mér sonur, og miskunn mína mun ég ekki frá honum taka, eins og ég tók hana frá fyrirrennara þínum. Heldur mun ég setja hann yfir hús mitt og ríki að eilífu. Og hásæti hans skal vera óbifanlegt aldir. Þannig að sjáum við að þetta er 1000 árum fyrir Krist. Davíð konungur yfir Ísrael 1000 árum áður en að Jesús kemur. Og við sjáum hvernig þessi loforð halda áfram. Og Serúbabel sem er nær komu Jesu Krist, sem kemur seinna meir, honum er gefið loforð að honum muni fylgja valdið og í gegnum hann muni koma hornsteinninn. En það var búið að útskýra hvað er átt við með hornsteininum, til dæmis í Jesaja og í Sálmi 118 og annað eins, sem á við Messias. Við sjáum þetta í Haggai 2:23 og Sakaría 4:7. Þannig að við sjáum hvernig þema heldur áfram að Guð lofar að einhver muni koma og hann muni merja hug Satans, og ekki bara einhver heldur, hann kemur í genum Abraham, hann mun koma í genum Ísak og Jakob og Júda, og hann kemur í genum Serúbabel. Og hvað sjáum við? Af hverju er þetta mikilvægt að við séum að dvelja á ættartölu hér í dag? Af hverju hefði það verið mikilvægt fyrir gyðingum í þá daga? Því að þú gast ekki bara verið einhver plebbi sem nappaði niður strætun og sagði ég er Messias. Það var ákveðið sem var búið að segja hver Messias átt að vera, hvar hann átt að fæðast, af hvaða fólki hann skildi koma. Þannig að ef einhver kom og sagðist vera Messias, þá gast þú sett próf fyrir hann. Hver eru afkomendur? Af hverjum ertu komin? Hver er fjölskylda þeim? Passar þú við það sem Guð er búinn að segja hérna áður fyrir? Því að Guð er búinn að lofa fólki í gennum tíðina hver myndi fá að vera forföður Messias. Það voru spádómar hvar hann átt að fæðast, hvernig hann átt að fæðast, hvað fæðingar átt að þýða og annað eins. Þannig að það sem þessi ættartölu minnir okkur á, held ég líka, er að sagan Jesu, hún byrjar ekki eins og venjulegar góðsagnir. Það eru margir sem að halda í þetta. Ég man þegar að myndin Da Vinci Code kom út. Ég man að margir kristnir voru svona fríka út. Það voru svona, það var fólk eftir að fara úr trúnni og annað. Og ég var alltaf svona hálf skeptískur á það, út af því að ég held að fólk viti alveg að þetta er bara bíómynd. Það er ekki að fara að taka þetta alvarlega. En svo surely enough, þá byrjaði fólk að taka þetta alvarlega. Dan Brown byrjaði eitthvað svona að daðra með, já, þetta var skáldsaga fyrst en ég trúi þessu nú og bla bla bla. Þannig að margir eru með þessa hugmynd að Jesu Kristur var aldrei til. Það var bara góðsögn. Þetta var bara saga sem að einhver bjóð til þess að búa til trúarbragð. En þegar þú
byrjar að lesa Matteusarguðspjall og það byrjar ekki eins og goðsögn, það byrjar ekki eins og Disney-saga, það byrjar ekki í landi langt í burtu eða eitthvað svoleiðis, heldur mjög ítarleg ættartala hver þessi einstaklingur var, að þá byrjar að lesa þetta svolítið öðruvísu heldur en aðra goðsagnir. Ef þetta var skrifað 60 eftir Krist, 50 eftir Krist, þá voru einstaklingar sem lásu þetta sem gátu sagt, ég þekki Jósef, ég þekki afkomandi hans, ég þekki hans, ég skal fara og spyrja, ég veit hvað Bethlehem ég skal fara, ég veit hvað Nasaret ég skal fara og spyrja, var einhver Jesús á svæðinu hérna? Þannig að þú lest þetta og þú sérðu, þetta er ekki önnur góðsögn, heldur er þetta sagfræði sem hægt að prófreina á þessum tíma. Svo mikilvægi og tilgangur ættartölunar fyrir gyðingum í þá daga, þetta ég sé þessi 3 punktar, þeir tengdu einkenni einstaklinga við forfeður þeirra, hvaðan þeir komu. Þeir vissu að spádómarnir Messías tengdust ákveðnum ættum og þetta var ekki góðsögn. Þetta var ekki bara einhver einstaklingur inn í herbygginu sem hefði búið til góða sögu, heldur var þetta að tala raunverulega manneski sem stóð og starfaði á jörðinni. En það sem er gett merkilegt við ættartölu Jesu Krists er að þegar þú horfir á Biblíuna þá eru 2 mismunandi ættartölur Jesu Krists. Það eru margir sem hafa notað þetta til að ráðast á Biblíuna og þær stangast á hvort annað. Það eru öll nöfnin sem ég talaði áðan, öll nöfnin sem voru með loforðin eru í báðar ættartölunum, svo eru aðrar ættir í ættartölunum sem eru mjög öðruvísi nöfn, mismunandi ættartölur. Það er Matteusarguðspjall 1. kafli, svo er hin ættartalan í Lúkasarguðspjalli í 3. kafla. Nú, þannig koma margir með gagnrýni sem kemur upp reglulega að Biblían sé ekki reyðan áreiðanleg, getur ekki verið orð Guðs, þetta getur ekki verið fullkomið orð Guðs, það er mótsagnir í Biblíunni, gátu ekki einu sinni skrifað, þannig að þau voru sammála hverjir voru afkomendur hans, eða hverjir voru forfeður hans. En það getur verið nokkuð margar útskýringar fyrir þessu. Og ég vil ekki eyða of miklum tíma í þetta, en út af því að ég hef lent rosalega oft í þessari spurningu, þá langar mér kannski að gefa bara 2 góð svör við þessari spurningu sem er alveg hægt að fullnægja fyrir mannesku. Það er alveg nóg að svara þessu svona. Það eru 2 svona aðalkenningar sem ég held að þessu sterkastar, sem er að fyrsta lagi er ein ættartalan lögleg ættartala og ein ættartalan er líffræðileg ættartala. Það er ein kenning. Og tökum mig sem dæmi. Tökum Sigurrós sem dæmi. Þannig að við getum sagt, ég ætla að gera ættartölu fyrir Sigurrós, ég ætla að segja ykkur hver hún er og ég get byrjað og ég get sagt, ég er pabbi hennar, Svava mamma hennar, Gunnar er afi hennar, Ómar er afi hennar. Og þannig er löglega ættartala Sigurrósar. Nú, svo get ég farið í líffræðilega ættartölu Sigurrósar. Og ég get sagt, ok, ég er pabbi hennar, Svava mamma hennar, Gunnar er afi hennar og svo byrja fullt af spænskum nöfnum allt í einu að koma. Bara fullt af spænsku nöfnum og svo einn bóginn þá ertu með fullt af íslensku nöfnum, svo einn bóginn þá ertu með fullt af spænsku nöfnum og þetta er samt báðar ættartölu Sigurrósar á sama tíma. Það þarf ekki að vera mótsögn þar. Einu lögleg, einu líffræðileg. Nú, mér finnst það alveg sterk útskýring en samt hallast ég kannski ekki alveg að þessu. Fyrir mér þá held ég að Matteusarguðspjall sé ættartala Jósefs og Lúkasarguðspjall er ættartölu Maríu. Ég held að það sé góð útskýring þar á. Kannski Helgi, þú getur kannski... Já, ertu ekki samanlega? Þannig að grískan er ekki með orð fyrir hvað heitir sonnin á íslensku? Tengdasonur. Er það ekki rétt sem er? Grískan er ekki með orð fyrir tengdasonur. Þannig að þú sér þegar þú lest Lúkasarguðspjall að hann er að fylgja mjög gyðingalegum siði. Hann er að fara mjög gyðingalega í þetta. Ef þú lest ættartölur í Gamla testamentinu og lest þær í Lúkasarguðspjalli þá sérðu að hann er mjög mikið að fylgja því sem að gyðingar voru að skrifa áður fyrir. Og í grískunni þá er ekkert orð fyrir tengdasonur. Þannig að við trúum því að María mey, hún var hrein mey þegar hún eignaðist Jesu Krist. Hvernig ætlar þú að gera ættartölu fyrir konu og fylgja gyðingalegum siði þar sem þú nefnir ekki konur á nöfn? Heldur talar ofta þetta sem fjölskyldur, þar sem maðurinn er höfuðinn í fjölskyldunni og aðeins. Og ein leiðin er svo að þú endar á tengdasonur. Þegar kemur Eli, þess að Jósef er sonur Eli, að þá sé hann að meina tengdasonur. Og það er eitthvað í grískunni sem bendir til þess að þannig sé verið að tala um það. En skulum ekki dvelja mikið á því, en hann er alltaf svona svör ef þú hefur ekkert mann að pæla í þessu.
En svo færum við okkur yfir í annan punktinn í dag sem að fólkið í ættartölunni, það sem við erum búin að nefna sumna, við erum búin að nefna Abraham og Ísak og Jakob og Júda og Serubabel, en það eru önnur 4 nöfn sem koma hana fram. Þannig að sjáum við þessi nöfn sem að hafa fengið loforð Guðs í kennum Gamla testamentið, en svo eru önnur 4 nöfn í ættartölunni sem koma fram sem eru mjög óvenjuleg nöfn, sem að gera þessi vers að mjög óvenjulegum versum. Og það að það eru 4 nöfn af konum sem koma fram, og ef þú læst ættartölur í gennum Biblíuna, þá sérðu að það eru engar konur í neinum ættartölunum nema í Matteusarguðspjalli. Og allt í einu, og það er ekki allar mæðurnar, það eru bara einhverjar sérstakar mæður sem eru teknar fram. Þú sér eitt undarlegt, til dæmis að Davíð gat Salomon við konu Úrija. Ok, hvað lítur á einhver saga þar? Þú veist, ef hún er kona Úrija, af hverju gat hún Salomon í gennum hann? Nú, þeir horfðu á fjölskyldur í Gamla testamentinu. Í rauninni ættartölu var leið til að telja upp mismundi fjölskyldur sem var ekki sérstæð. Það var fleiri en bara þessi einstaklingur. Heldur bara alltaf þegar þú vildi tala um fjölskyldu, þá talaðu mannin í fjölskyldunni. Svo það lítur að vera einhver ástæða fyrir því að Matteus er hér að tala um 4 mismundi konur sem koma fram. Af hverju Matteus að tala upp 4 mismundi konur? Og það sem gerir þetta merkilega að þegar þú byrjar að skoða þessi nöfn á þessum 4 mismundi konum, Tamar, Rahab, Rut og svo kemur allt í einu bara kona Úrija sem Batseba, já á íslensku. Þá sér það að það eru allar með sögur í Gamla testamentinu. Þetta er ekki bara einhverja konur, heldur eru þetta konur í ritningunum sem við getum lesið um. Og Tamar kemur fram í 1. Mósebók 38 og Rahab kemur fram í Jósúabók 2 og Rut kemur fram í, og hún er bara með sína ein bók, Rutabók. Svo kemur Batseba fram og hún er í annarri Samúelsbók í 11. kafla. En það er eitt sérstakt þegar þú byrjar að skoða þessi sögur á þessu konum. Að það eru oftast allar með eitthvað á bakinu sem gerir það að verkum að það væri óheillandi fyrir gyðingum að horfa á þér. Ég held að það var einhver sem hélt í fram að allar að þessi konur væri ekki hluti af Ísrael, væri útlendingar. Og ég veit alltaf að 3 mismundi konur á listanum sem voru útlendingar, en ég veit ekki alveg með Tamar hvort hún hefði verið hluti af Ísrael eða ekki. En ég byrja að spyrja mig þegar ég sá þetta, af hverju koma þessar konur fram í ættartölunni? Ef að gyðingalega hefðin er svo að þú nefnir bara karlmanninn á nafn, og hann er ekki bara að breyta gyðingalega hefðinni með því að nefna báðaforeldra, heldur hann tekur hann bara fram 4 mismundi konur, af hverju vill hann að við tökum eftir 4 konum í ættartölu Jesu Krists? Nú, það sem hann byrjar að sjá er að til dæmis sagan um Tamar. Þetta er saga þar sem hann giftist einum af sonum Júda, en hann deyr, og hún giftist svo næsta elsta syni Júda, og hann deyr líka, og hann á 3. soninn, en hann er ekki nógu gamall til þess að giftast ennþá, og hann segir, bíddu, ég ætla að bíða þannig að hann er nógu gamall til að giftast, og þá mátt þú giftast honum. En þegar hann er nógu gamall til að giftast, og sér Tamar að Júda ætlar ekki að gefa honum í giftingu til hennar, þannig að hún, ég veit ekki, ég hef þetta að finna, já, hún þykist vera vændiskona. Og hún fer það sem hún veit að Júda mun vera, og einhvern veginn nær að sofa með honum án þess að hann fatti að þetta sé hún, og verður ólétt eftir tengdafaðir sinn, Júda. Nú, svo kemst Júda að því að hún er ólétt, og hann í hræsni sinni ætlar að fara að dæma hana til dauða fyrir adultery, hórdóm. Þannig að hann ætlar að fara að dæma hana til dauða fyrir hórdóm, fyrir það sem hann var að gera með henni fyrir einhverjum vikum, þangað til að hann fattar að hún er ólétt eftir sig. Og þá sleppur hann í, og þá er þetta orðið synir Júda sem koma í gennum hana. Nú, þetta verður áhugaverðara. Þegar við fyrir í næsta nafni á listanum, þá er það Rahab. Og Rahab, hún er kona sem er í Jerikóborg þegar njósnarar í Ísrael koma og þeir ætla að taka yfir Jerikóborg. Þegar þeir komin í Jerikóborg, þá fattar Jerikóbúar að Ísraelsmenn eru þannig inni og þeir eru að njósna borgina. Og þeir leita þeim út alla borgina, og það sem að þeir gera er að þeir fara í hóruhús. Já, er eitthvað gott íslenskt orð fyrir þetta, fyrir utan? Vændishús, já. Vændishús. Þeir fela sig inn í vændishúsi, og hver er þar að reka þessa stofnun? Rahab.
Rahab þar að reka þessa stofnun, væntishúsið í Jerikó. Hún hjálpar þeim, hún leggur trú sína traust á Guð gyðinga, hún segir, sýnir mér miskunn, leyfi mér að vera hluta af ykkur. Hún leggur í rauninni meira traust á Guð gyðinga heldur en hermátt Jerikóborgar. Og það sem að gerist þegar Ísraelsmenn koma, þeir eyðileggja borgina, en Rahab og fjölskylda hennar fær að gera hluta í Ísrael. Þetta mjög áhugaverða sögur þegar þú byrjar að skoða þetta. Þeir eru komið með eina konu sem þóttist vera vændiskona til þess að vera ólétt af tengdapabba sínum. Ein kona sem var vændiskona og var ekki bara vændiskona heldur rak vændishús. Nú, svo fyrir við aðra sem Rut. Hún kemur fram í Rutabók og Naomi kemur það fram og hún með manni sinum og 2 syni sínum og þau koma frá, ekki Bethlehem það sem þau koma frá? Þau koma frá Bethlehem út af því að það hungursnið þar í landi og þeir fara til Móab sem annað land og þeir ætla að lifa þar af. En í því landi þá missir Naomi mannin sinn og missir 2 syni sína sem voru þá búin að giftast Móabítum, konum, og eina af þeim var Rut, man ekki hvað hinn hét. Var hann nefnt hann á nafni? Man ekki einu sinni eftir. En alltaf Naomi segir við þessar 2 tengdadætur sínar, farið og finnið ykkur aðra menn, en Rut segir við Naomi, nei, þitt fólk verður mitt fólk og þinn Guð verður minn Guð. Ég ætla að vera með þér. Þannig að Móabítar á þessu tíma voru mjög fyrirleiknir af gyðingum. Þeir voru ekki hluti af Guðs þjóð. Þannig að hérna við komum með eina konu sem þóttist vera vændiskona, eina konu sem rak vændishús, ein sem var Móabíti, örugglega fyrirlitin af mörgum gyðingum, og svo seinasta konan sem örugglega mest fyrirlitin af þeim öllum. Það einhver grein sem ég las sem sagði mér það að Betseba var svo hötuð af gyðingum því að þau horfðu svo upp til Davíð konungs og hún fekk hann til að falla í synd að hún var svo hötuð af þeim að þau vildi ekki einu sinni nefna hann á nafn. Kenningin var svo að það ástæðan fyrir því að hún ekki nefnd í ættartölu Jesu Krists í Matteusarguðspjalli sem Betseba heldur sem kona Úrija. Ég veit ekki hvort það eitthvað mikið til í þessu en þetta var alltaf einhver séni sem var að pæla í þessu hlutum. Betseba, við þekkjum hana, jafnvel þó að kannski þú hafur ekki lesið Biblíuna, hennar Leonard Cohen lagið, Halleluja. I saw her bathing on a roof. Veit ekki hvað hún fór á bað upp á þakinu hjá sér. Ég ekki alveg búin að kanna hvort að það var bara venjulegu siður þá, en alltaf hún fór á bað upp á þakinu sínu og Davíð konungur var í sínu höll og hann horfði og sá Betsebu á baði á húsinu sínu. Hún var gift Úrija, hann vissi það. Hann kallaði á hana, hann svaf með henni, svo var hann ólétt. Vandamáli var að herinn hans var í stríði sem hann átti raunverulega að vera að taka þátt í. En Úrija var í þessu stríði. Þannig að til þess að reyna að kofra það að hann var búin að gera hana ólétta, þá bað hann Úrija að koma aftur með þeirri vonum að hann myndi sofa hjá henni og hann myndi halda að þetta barn væri hans barn. Nú þegar hann neitar að gera það því að hann hluti af hernum, þeir eru í stríði og hann ætlar ekki að vera sinni heitri sæng og meðan þeir eru að þjást í stríðinu, að þá sendur hann tilbaka, segir hermönnum að láta hann fremst á víglínuna og draga sér tilbaka svo hann drepinn af óvinni her sín. Og tekur svo konu Úrija, gerir hann að konu sinni og eina spenna með henni og fleiri börn. Nú, hvað eigum við að gera við þessi sögur? Það er svar. Hvað eigum við að gera við þessi konur? Af hverju er Matteus að taka þær sérstaklega fram í ættartölunni? Af hverju til dæmis? Þetta finnst mér mjög áhugavert, sko. Til dæmis þegar kemur að Jesu Krist, af hverju, ef þú ætlar að búa til sögu þennan einstakling sem þú vilt að aðrir tilbiðji, af hverju færðu svona móti siðum dagsins? Af hverju í samfélagi til dæmis, þar sem vitnisburður kvenna var ekki talin vera áreiðanlegur, voru fyrstu 2 vitnin að upplýsa Jesu Krist konur? Af hverju, ef þú vilt að þessi einstaklingur sé tilbiðinn, tekur þú sérstaklega fram þessar konur sem hafa ekki droslega sjarmerandi sögur? Af hverju ef þú ætlar að búa til góðsögn og þú vilt fá fylgjendur og bak við þig, af hverju ert að búa til sögur þar sem að þú, einn af postulum kirkjunar, ert að gera lítið úr sjálfur? Þar sem þú fattar ekki aftur og aftur hvað er í gangi nema eftir að Jesús rísir frá dauðum.
og meira þess að eftir það, þá kannski það þarf annars slagið að segja þið til, eins og Páll póstari gerði við Pétur. Ég held að eina ástæðan fyrir því að þessi nöfn eru tekin fram til þess að minna okkur á að þetta er ekki ný saga. Þetta er ekki saga sem er að hefjast með Jesu Kristi, heldur er þetta saga sem hefur verið í gegnum mannkyns sögu. Margir sem vilja aðskilja Jesu Krist frá Gamla testamentinu, Nýja testamentinu frá Gamla testamentinu. En ég held að það sem við gerum hér, það sem við sjáum í ættartölu Jesu Krist, er að þetta er ekki saga sem byrjar með Jesu Kristi, hún uppfyllist í Jesu Kristi. Þetta er saga sem byrjaði fyrir löngu. Þetta er upphaf jarðlegs lífs Jesu Krist, en þetta er ekki upphaf af sögu endurlausnarinnar. Saga endurlausnarinnar byrjaði leið og syndin kom í heim. Þá kom strax loforð þann sem myndi koma sem sæðikonunar og hann myndi merja höfuð Satans. Og við sjáum í versi 17 að Matteus hann brýtur þetta niður í 3 mismunandi flokka. Og það eru 14 ættir í hverjum flokk sem hefur spyrjað skrítið út af því að ef þú pælir í ættartölunni í Gamla testamentinu þá sérðu að Matteus er búinn að taka út nokkrar ættir. Hann má alveg gera það var alveg gert í þá daga. Þurftir ekkert að fara í hverja ætt ef þú varst að tala að eins og ég geti sagt ég er afkomandi Þorsteins og hoppaði yfir pappa til þess að komast að því og það var alveg allt í lagi, ég er afkomandi Þorsteins, það er alveg rétt. Þannig að hann tekur út nokkrar ættir, nokkra flokka úr ættinni til þess að láta þetta passa, 14. Matteus er að reyna að gefa okkur einhver punkt og ég held þetta sé til þess að minna okkur á þessa stóru atburði sem gerðist í Ísraelsögunni. Fyrstu atburðinir byrja með Abraham. Hvað gerir Guð? Hann tekur hann random einstakling. Abraham segir hann að koma, hann ætla að gera úr honum þjóð sem mun vera blessun fyrir allar aðra þjóðir. Það er frekar stórt skref í sögu Ísraels. Nú svo næsta skref, þá erum við komin til Davíð konungs og hvað segir hann Davíð konung? Afkomandi þinn mun ríkja eilífð. Frekar stórt skref í sögu Ísrael. Og þriðja skrefið er þegar Ísrael er lögð rúst. Það tekið alla sem herleita til Babylon og allt einu lítur út þessu sagan sé að vera búin. Það er sem við erum að dvelja á í Danielsbók, það er það tímabil, það sem að Daniel er fastur í Babylon sem er unnið þræll. Og þetta er allt stórar sögur í sögu Ísrael. Þetta er allt stórir atburðir í sögu Ísrael. Þannig að Matteus er að minna okkur á að þetta er upphaf lífs Jesu Krists á jörðinni, en þessi saga er löngu byrjuð. Hún byrjaði fyrir löngu. Þetta er ekki bara eitthvað svona ný saga, heldur í Jesu Kristi þá er uppfyllingin að koma. Uppfyllingin af þessum loforðum sem hafa komið í gennum Ísrael að þeir munu vera blessun fyrir allar þjóðir, það mun koma nú fyrir Jesu Krist sem er hluti af þessari sögu sem byrjaði fyrir löngu. Og hvað sjáum við í ættunum? Þetta er ótrúlega venjulegt fólk. Og jafnvel kannski óvenjulegt að því leytinu til að það er mjög brenglað oft á tíðum. Þetta er syndugt fólk. Þetta er ófullkomið fólk sem Guð fyrirgaf og notaði til þess að leyfa heinum að sjá ekki hversu ótrúleg þau voru, heldur hversu magnaður Guð þeirra var. Og það sem ég þakkláttur fyrir er að þessi saga er ekki byggð á hversu góðir einstaklingar voru sem komu með söguna, heldur hversu góður Guð er sem notaði þessi einstaklingar. Til og með svo lestum sögu Abrahams. Ég var að hugsa þetta, það eru sumar kirkjur sem myndur ekki leyfa þessu fólki að vera hluti af kirkjunum sinum í dag. Svo sagan Abraham. Þannig er þetta með einstaklingi sem efast loforð Guðs aftur og aftur. Ég meina þegar þú ert 90 ára og konaðin er áttræð og Guð er að lofa þér börnum og alltaf gera úr ykkur þjóð, þá kannski skilur ég veit ekki hvort að ég myndi alveg bara taka í 100% og vera bara algjörlega trúfastur. En Abraham, hann efast aftur og aftur loforð Guðs og reynir aftur og aftur að taka fram fyrir hendur Guðs. Hann og Sara er komið með góða áætlun, fara auðvitað í Excel og svona pæli í hvernig þetta á alltaf gerast og komast að þeirri niðurstöðu að hann á að giftast annarri konu og hann er að spara með henni og segir bara Guð, við erum búin að hjálpa þér, blessaðu bara þennan son hérna. Þú lest til dæmis þegar hann fer í mismunandi lönd og hann er maður Söru og hún er greinilega falleg. Hann er hræddur að ef hann kemur inn í landi og þeir sjá hvað hún er falleg, þá vilja þeir drepa hann og eigna sér hana sem konu. Þannig að hún biður hann að ljúga aftur og aftur þessu systir hans og það hljómar eins og hann leyfi bara henni að flytja inn í hús einhverja manna og
þangað til að Guð opnar augu fyrir því að nei, hún konan hans og hann skræfa. Hann skræfa í rauninni. Svo fyrir við Davíð. Hann ótrúr, hann svikari, hann lygari og hann morðingi. Þú verður í Tamar, þóttist vera hórkona og svaf með tengdafæði sínum. Þú ferði verið í Rahab, sem var væntiskona, sem sveik þjóð sína. Þú ferði verið í Rut, hún var Móabíti, örugglega fyrirlitin. Betsebu var ótrú með Davíð. Og sagan heldur áfram, ég meina þetta ekki bara Gamla testamentið. Sá sem skrifa 2/3 af bókum Nýja testamentisins Páll, sem starfaði við það hér áður fyrir að drepa kristna og fangelsa þá og annað eins. Það sem þú sérð í gennum þessa sögu að Guð notar ótrúlega syndugt fólk og fólk með ótrúlegan bakgrunn til þess að framkvæma þessa sögu sína. En það sem við sjáum að Abraham til dæmis, hann ekki þekktur sem skræfa. Hann þekktur fyrir það að vera réttlátur af trú á Guð. Við höfum að Davíð sem var ótrúr, sem var morðingi og lygari, en þegar að Guð talar hann, þá segir hann maður eftir mínu eigin hjarta. Og þú horfir á Tamar og Rahab og Rut og Betsebu og það allavega ég pæla ekki helst í þeim varandi hver forsaga þeirra var, hverjar þær voru. Ég pæli í þeim að pæli hversu ótrúlegt það að vera hluti af áætlun Guðs að í gegnum þær og afkomandi þeirra þá myndi Messías fæðast inn í heiminn sem kæmi til að frelsa mig og aðra sem þurfti á frelsunni að halda. Það minnir mig svolítið á falleg vers sem ég held að margir myndi kannski ekki vera sammála mér að væri falleg vers, en ég man ég verið í Bandaríkjunum og ég labbaði ég bjó í Bandaríkjunum í 3 ár og ef þið vitið hvað margir þá er þetta í New Orleans á Bourbon Street, þar sem það er bara allt út í svalli. Það er alls konar hlutir í gangi hérna, alls konar eiturlyf, alls konar drykkja. Ég var 16 ára þegar ég labbaði inn í fyrsta skipti og áttaði með að það var eitthvað skrítið við fötin á þessum stelpum sem voru að labba fram hjá mér. Svo áttaði ég með að því seinna meir að það voru ekki í fötum, það var búin að mála á sig föt. Þetta var svona hátíðin sem var hana. Það sem við áttum að gera voru að fara hana og ég átti að deila með þeim trú minni og ég var ekki einu sinni með trú á þessum tíma, þannig að ég veit ekki alveg hvað ég var að tala við fólk en eitt sem ég tók eftir á þessum tíma að það voru kristnir einstaklingar sem löbbuðu með svona stóra krossa, svona hátalara og það sem þeir gerðu var bara að lesa upp 1. Korintharbréf 6, 9 og 10 og ég var alltaf að pæla í bara hvernig gengur, er þetta að byrja mikið að samtölum eða eru margir búin að koma og iðrast eða hvernig virkar þetta hjá okkur? Svo seinna mér því ég las þessi vers að þá fannst mér það ekki bara dæmandi, þá fannst mér það endanum falleg vers því að í samhengi þá tekur hún það líka fram skulum bara lesa þessi, 1. Korintharbréf 6, 9-11 Vitið þér ekki að ranglátir munu ekki Guðs ríki erfa? Villist ekki Hvorki munu sörlífsmenn, skurgóðadyrkendur, hórkarlar, kynvillingar, þjófar, ásælnir, drykkjumenn, lastmælir, ræningjar Guðs ríki erfa. En svo heldur hann áfram. Þetta voru versin sem að þeir notuðu. Þeir löbbuðu með krossastrætunum og öskruðu bara þessi vers á fólk allan daginn. Svo tók ég eftir þessu, sem gerði þessi vers ekki dæmandi fyrir mig heldur huggandi. Hann segir, og þetta voru þér sem er. En þér létuð laugast og þér eru helgaðir, þér eru réttlætir fyrir nafn Drottins Jesu Krists og fyrir anda vors Guðs. Þannig að það er ekki bara ég og þú sem eru syndug. Þetta er eitthvað sem hefur verið gegnum alla mannkyns söguna. Ef að Guð ákvað, ég ætla ekki að starfa í gegnum nema hann sé fullkominn, þá myndi hann ekki starfa yfir höfuð. Það væri enginn sem hann myndi nota á jörðinni, hann geti starfað einstætt, en hann myndi ekki nota neina mannesku á jörðinni til þess að vera hans sendiherra. Ef að standardinn væri að þessi manneskja þyrfti að vera fullkomin. Þetta er sagan um alla mannkyns söguna. Guð leyfir ófullkomnu fólki að nálgast og þjóna fullkomnum Guði.
Ekki svo að þau fá alla lofgjörð eða dýrð eða þau vaxi í hroka eða hvað sem það heldur að Guð sem þeir þjóna fái dýrðina. Þannig að ég spyr mig, ert þú hér í dag og efast að Guð getur notað þig? Ert þú hér í dag, hvernig horfir þú á þig? Horfir á þig sem hræsnara, eða aumingja, eða hálfvita, eða kannski horfir á þig bara sem frekar frábæra manneskju. Nú, lestu í gegnum Biblíuna, ef þú horfir niður á þig sjálf, ef þú horfir á þig sem hræsnara og sem aumingja, sem hálfvita og sem syndara og sem lygara, lestu í gegnum Biblíuna og sjáðu fólkið sem Guð notar. Þú áttar þig á, þú ert í góðum félagsskap. Þú ert í fullkomnum félagsskap. Guð er búinn að nota syndugt fólk, alla mannkyns söguna, til þess að framkoma sinn vilja. En hann leyfir okkur ekki bara vera þar. Hann leyfir okkur ekki bara að elska þessa synd okkar. Hann getur tekið hvað sem og gert úr því fjársjóð. Hann getur tekið það sem brotið og gert það heilt. Spurningin hvað getur Guð gert þegar að ófullkomið fólk leggur líf sitt í hendur Guði og segir, gerðu það sem þú vilt. Það sem við sjáum aftur og aftur í gegnum söguna að hann getur gert magnaða hluti svo hann sé dýrlegur að hátta baka. Og ég skil ekki hvernig kirkjan í dag, hvernig kristnir í dag geta hrokast upp við þennan boðskap. Ég skil ekki hvernig við getum finnið stolt í sjálfum okkur og sett okkur á hærri stað en aðrir þegar við áttum okkur á því að ég er bara syndari, frelsaður að fyrir trú. Og ég spyr mig, hefur þú upplifað skömmina við syndina? Þess að skömm sem fylgir syndinni, sem fylgir misgjörnum, sem fylgir mistökunum. Ef þú hefur ekki upplifað þessa skömm, þá held ég að það sé örugglega best að þú upplifir þessa skömm einhvern tíma. Að þú horfir á þig í ljósi Guðs. Þú horfir á þig, þú sért ekki að miða þig við aðra manneskju sem þú heldur á sér verri en þú, heldur horfið á þig miðað við fullkomnun almáttugan Guð og spurðu hvernig er ég? Hversu mikil er synd mín? Hversu mikil er skömm mín? Út af því að ég held að það gerir náð Guðs enn sætari. Út af því að seinni spurningin er þessi, hefur þú fengið að upplifa hversu sæt náð Guðs er? Hversu ótrúleg náð Guðs er? Og ef ekki, þá held ég að þú hafir ekki fengið að upplifa hversu djúp og há og breið og dýrleg hans náð er í Jesu Kristi. En það sem margir gera, þeir segja annarkvort eða. Vertu annarkvort kirkja sem talar lögmálið, sem lætur fólk skamma sín, eða náðina. Og ég segi nei. Ég held að ef við viljum gera mikið úr náðinni, ef við viljum gera mikið úr því sem að Guð hefur gert fyrir Jesu Krist, þá verðum við fyrst að upplifa okkur á því, upplifa það hvar við vorum án náðar Guðs. Og þegar við finnum skömmina, þegar við getum hugsað tilbaka og við getum hugsað tímabilið það sem fengum að upplifa skömmi yfir því sem við gerðum, að þá getum við minnt okkur að náð Guðs og séð hversu miklu sætari hún er fyrir vikið. Þrátt fyrir öll mér mistök, þrátt fyrir allt sem ég hef gert, þá hefur hann fyrirgefið mér og elskað mig. Lögmálið er fínn sumarbústaður, en náðin er gott heimili, eins og ég segi. Nú, í holdgun Guðs, þá sjáum við að Jesu Kristur, hann kemur í gegnum ætt sem bæði er búin að hljóta blessanir af Guði og loforð af Guði í gegnum tíðina, en við sjáum líka að hann kemur í gegnum ættir sem eru með mjög brothætt og fólk með mjög mikinn bakgrunn, mjög mikla skömm yfir því sem að var og gerði. Og með þess að sömur af þessum einstaklingum sem að báru þessa skömm eru sömu einstaklingur og fengið lofar Guðs. Eins og Davíð konungur. Guð sagði við Davíð konungi, kennum þig kemur einstaklingur sem mun ríkja eilífð. Guð sé lofa að Guð gerir ófullkomið fólk af hlut af sinni áætlun á þessari jörð. Og það annars væru við ekki hér.
Guð tekur við þér eins og þú ert, en hann elskar þig líka nóg til þess að umbreyta þér, til þess að breyta þér út af því að hann veit að það er eitthvað betra heldur en það sem við lifum fyrir núna. Svo ótrúlega mikið af góðum hlutum í lífinu sem eru hræðilegir guðir. Peningar eru fínn hlutur, hræðileg guð til að tilbiðja. Það sem ég elska við að Páll póstuli á einum staði sinnum hlutum, hann segir að við erum leirker. Við erum brotætt. Það er ekki mikið dýrið í leirkerum. En hann segir að við berum dýrmætan fjársjóð fagnaðarins. Það er ótrúlega flott mynd, finnst mér, til þess að lýsa þessu. Og ég held að þegar að balansinn kemur þar sem að ég sé synd mína fyrir hvað hún raunverulega er og svo sé ég náð Guðs fyrir hvað hún raunverulega er, að þá verður náð Guðs meiri. Það átta ég með á því hversu ótrúlegt það er að Guð hefur fyrirgefið mér. Og það er það sem við gerum hverjum sunnudegi. Við minnumst þess sem Jesu Krists hefur gert fyrir krossin. Að hans líkami var brotinn í okkar stað og hans blóð það rann í okkar stað. Og mér langar að ef þú ert hér inn í dag og þú hefur látið trúðin og traust á Jesu Krist sem þýðir ekki bara að þú trúir að hann hafi verið til sem manneskja fyrir 2000 árum, heldur að í rauninni ert að segja ég trúi að Jesús Kristur hafi verið nóg. Að hann hafi dáið fyrir mína syndir. Að ég þurfi ekki að gera neitt til þess að öðlast himnaríki, heldur einfaldlega benda á Jesu Krist. Og allt það góða sem ég geri ég ekki til þess að fá ást hans og kærleika, heldur út af því að ég hef nú þegar fengið ást hans og kærleika. Það er það sem er umbreytandi við kristna trú. Það sem gerir hana mjög frábrugðin af öðrum trúarbrögðum. Þú þarft ekki að vinna þér einn ást Guðs. Þú færð ást Guðs og þú byrjar að vinna. Það er ótrúlega fallegt, finnst mér. Og ef þú hefur játað Jesu Krist sem drottinn þinn og frelsara, þá endur það að komdu og fagnaði með okkur og meðan að við syngjum þetta seinasta lag. Sigrún, getur þú náttúrulega náði svöfu fram með það? Og æjöndu held ég líka. Ef við skulum bara biðja og þegar við spilum seinasta lag endur það að komið og taki brauð og taki saman. Heilagur Faðir, við þökkum þér fyrir náðina og miskunn og trúfesti. Við þökkum fyrir það að þú hefur notað fólki hér tíðina sem er langt frá því að vera fullkomið. Og þú hefur notað það til þess að gefa þér dýrðina. Drottinn, ég bið að þú notar okkur til þess að gefa þér dýrð. Ég bið að notar okkur til þess að ummynda okkur og umbreyta okkur og hjálpa okkur að líkast þér. Við þökkum þér fyrir náðin og miskunn að þú hefur tekið við okkur eins og við erum. Og ég þakka þér fyrir náðin og miskunn í því að þú elskar okkur nóg til þess að breyta okkur og beina okkur á þér. Og ég bið Drottinn að þú notar okkur sem tóli þinni hendi þér til dýrðar. Og ég bið Drottinn að við megum upplifa það og átt okkur á því að líf í fullri gnægð, að eilíf hamingja í þessu lífi fæst í þinni miskunn, þinni náð. Megum við leitast eftir þér, ekki út af því að við viljum eigna okkur ást þína, við vitum nú þegar að við höfum hana. Heldur megum við leitast eftir að vera nálgast þig út af því að við vitum að það sem þú ert, þar er hamingjan. Þar er eilíf von, þar er eilíf gleði og ég bið Drottinn að þú megi opna augu okkar fyrir þeim raunveruleika. Og ég bið að þú vekir lofgjörð í okkur, ekki bara með söng sem varir um nokkra mínútur, heldur að við förum út í þessa viku og út í okkar líf og við leitast eftir því að leggja líf okkar niður svo þú sért dýrlegur að hátt upp hafinu. Í Jesu nafni. Amen.